Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi enponsi Sarupathar havar along CEM rat atum pen kachingki chethan ameipi kepaman pon. Nokbare Longri Amei atum pen ningkan isek amei lapen ke arpu kachelar amei kebi pon. Ni 15 angbong Mukesh Ambani aphan Karbi Anglong along longle pekponpo. Assam CM Himanta Biswa Sarma sonsi compressed biogas mate thihek pen CBG plant aphan ke Karbi Anglong alongsi longle dotchot. Japan lapen prekjam prekjam kaprek kaprek adim Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan neli kacheponkri apot penang an atum nangkarju do. Sitame ongdung atum chinine Assam industrialization aphan ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao alongsi longle lapen mineral resource dotchot. Biogas asai keklemji aphan kaprek adim ke longle long athai avelo. Karbi Anglong alongle si pekponpo pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ningjepon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Mukesh আম্বানী ডাঙৰীয়াই অসমত CBG, অৰ্থাৎ নাইপাৰৰ পৰা যিটো বায়'ফুৱেল হয়, নাইপাৰৰ পৰা বায়'ফুৱেল উৎপাদন কৰাৰ কথা ঘোষণা কৰিছে। আমি অহা 15 দিনত কাৰ্বি আংলঙত তেখেতক মাতিও দিম, so that CBG plantation can start immediately, Naipar plantation can start immediately. আপোনালোকে মোক কোনোবাই তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক জাপানত লৈ যাওঁতে, ক'ৰবাত লৈ যাওঁতে আমাৰ দুই এজন মানুহে মোক প্ৰশ্ন কৰিছিলে, কিন্তু সকলোৱে এইটো জনা উচিত যে আটাইতকৈ অসমৰ resource, minerals and land Karbi আংলং আৰু ডিমা হাছাওতে আছে। চ' অসমৰ ফিউচাৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশ্যনৰ কাৰণে both the district are key to that. আমাৰ বহুত মানুহে কেতিয়াবা বুজি নাপায়, চবতে ঠাট্টা মস্কৰা হাঁহি কৰে, কিন্তু এতিয়াও যে আমি CBGৰ কাৰণে মাটি দিম, আমি মাটি কাৰ্বি আংলঙতে আম্বানীক দিব লাগিব, বেলেগ কোনো জেগাত CBGৰ অনুকূল মাটি নাপাওঁগৈ। Chingrum nang, chethan nang, chingthur nang pu athepi enponsi Sarupathar havar along CEM rat atum pen kachingki chethan ameipi kepaman pon. Bokajan Sub Division keparlo pon, lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo pon, Balipathar mate Sangti Hidi number Adarso Thongnok Bepathu aklam along Sarupathar ahavar arat atum jasemet kesungpik angbong pen kepajokji aphan pura CEM Doctor Tuliram Ronghang Sarupathar arat atum pen chingki chethan ajaimek dengponlo. Bangso rat pen kachingki ameipi along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Deputy Chairman Avijit Kro, Sarupathar MAC Sangpi Kadom Terangpi, MAC Sarban Kumar Telenga lapen anparta SGB, GB lapen Sarupathar arat atum pen chenglok ke ke-ongdung kethe kiding atum chetongdunsi mei ardi doklong pen mei ingpuponlo. Lapen bangso ameipi along CEM, MLA, EM, MAC atum Sarupathar arat atum aphan jumesen alamthe thantekangsi mei mesen pen pachunponlo. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Laso asai angdeng ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi kedengpon. Lake 26 constituency ta nelitum pachetangji. Lapen non pu kali lake 2018 pensi neli kecheng. Kechengsi neli kamatha abangke local MAC kelele pin adim, MLA kelele pin adim, MP kelele pin adim, minister kelele pin adim, officers atum kedamde pin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Morap along pen chengponlo, rat pen an anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang keklem pilaplo. Lapen vangthusi ako Mugasong, lapen vangthusi ako Chupikolo, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borkhung Tarapung, lahai adim vangbom vangbomsi laso klemponbomlo. Lapen ke non abang ke dak a-constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum laso asai ingdeng ke kedengpo. Lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si nangkevan daplo, principal secretary pen chenglo, secretaries kedo-an, officers kedo-an, dak vanglaplo EM, lapen ke EM kedo-an, MAC kedo-an ta, dak pini vangsi MLA atum ta nangdunlo. Lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng. La non nelitum booklet ason tiyarji, isi isi constituency rat atum nangkepi-an application isi booklet tiyarji. Laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender sender callpo. Ako laso chiklo jonni aphi van pen anijok sompo. Ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapatangji aphansi bor-iponji. Sir, nangli Sirupathar jasemet kevang pen ladak rat atum pen chingki than kesung nei kopilo nangli thekpon? Dak kesung nei ke hala dak ingpur alote ateng lo tovar. Tovar pen anding kechelai dolang, lapen tovar abang ke neli non ako abang ke penang kedengpon dolo dak, lasi prapjin pen laso ningkan angbong tender ta callpo, lapen ke apor nangji ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai tablet topping akam angse dak ke, lasi lahai tovar tangji aphan klemponpo, lapen dak isi abang ke dak kachotiki arat atum aphan lang si sako pu, halaso mo hem Mohori Rongphar, Mohori Rongphar, laso nangkarju ateng pen dak irrigation department atum aphan hukum pilo, dak scheme kedengpon pen rat atum kachotiki arat atum jate avarsai kelongji. Oh, sir, sir, sir. Mane aproman, na aproman kedo pute pini jongsi aproman longlo pute pini eviction po pu laso aputhak, jongsi aproman longledet pute koson? Aproman mane High Court he. Non case dobom. Gazette notification ta hang. Je case dobom ahut ke mo heta neli thanlo. Case dobom ahut ke lake sub judice si pulo, lake eviction longle. Alangli contempt of court pu. Lasi ladak case ke non dak High Court dobom lang. Jutje lang. Lasi mo High Court parai raidet pen aphisi ilitum lake eviction longji ma longle ma, laso final verdict laso nangpidet aphisi longji. Nangtum ta tha dak Judu Colony pen Khan Bosti tame aphrang ephong eviction korilo. Eviction det pen aphi dak abang ke ako High Court damjuilo. High Court pen chedan chedan si ako ningkan kethom aphisi ako nelitum aphan final verdict pisi nelitum ako eviction korilo. Thik lason dak si Langkaijan ta neli eviction korilo 1671 atum aphan houses adon he. Lahai me kai laplo, pahino laplo, anke koven ta pahino pi laplo. Sitame latum ako High Court damdet amat stay chevandet amatsi ako dothukok. Amat chedan chedanlo ningkan hini aphi ke ako Langkaijan ta haithudetlo. Ako eviction longpo. Lasi non ke High Court si bom. Sir, last question, itum Karbi Anglong tax gate, entry tax gate ke Lahorijan 29, 39 Garompani seta dolo, dak tender along ke ili Karbi atum saide. Seta kachongdatdun aman ili areng osomar atum avarsai komo si. Lake neli chinidundedet lo lake. Mama hala Arleng atum si kejokdun. Nangchingki ta Arleng atum. Anke lasi hala Arleng atum aphan nangli arju jano, aphan. Dei. Thank you so much. Lo seta la mohor kedokok pen sangti ke parhum ra ta aputhak, aron re pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake nepponpo, Forest Department atum aphan neli hukum pi-en. Jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipepin pensi lahai asangti phul pulote lake dak ke nep. Sir, anke ekta question, hala arphek katiki atum mohor kedokok ajoksi arphek abangke anam kejum si jor nangkok pulosi katiki arat atum aphan ne nangli ahin pen kopilo sir, ading patheji ke? La katiki arat atum ke mohor mane lake dak ke mama halatum abangke kenampon ke latum ta. Latum kenampon lake, lasi la, laso abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan pine la mohor atum aphan, latum aphan tangka poisa endun nangji pu ke dak nelitum hukum pipe. Sir, tangte la kedo la, non kevangji sengkan la, jasemet, Karbi Riso Nimso Rong Aje la, labang ke Delhi pu alam abangke ne pangdak lo he, seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Labangsi neli pudamji abangke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abangke dak Karbi People Hall Taralangso kebi si keme. Hadak abangke ilitum dak party dhorom chipupe pin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen, hadak Prime Minister aphan hang pen ilitum ajil dingklui pen kachesong hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo pu aphan. Sir, ekta question. Nokbare Longri Amei atum pen ningkan isek amei lapen ke arpu kachelar amei kebipon. Lasonsi Thangthang niphai 28 arni Telehor pathu aklam along Nokbare Longri Amei atum ningkan isek amei lapen ke arpu kachelar amei kepadopon. Bangso arpu kachelarpon amei along kadokave chedonsar pen meiphu arpu lake abarim ameiphu akehai Longsing Tokbi aphansi peklo. Lapen kongchunbang arpu lake akehai Chandra Sing Terang aphansi pekponlo pusi dun meiphu akehai Rajen Kathar pen pherangke athengno nangpachinidun. Lapen pini amei along kacheparaipon lake Karbi Honghari along recho do, habe do, longri asar dokok apotsi kosonsi aron kepatangpon nangjima pu haihui alamthesi chethan chimumponlo pusi alanglitum nangpachinidun. Dongkamukam pen nelitum apherangke Rangsina Kathar nangkelo birta, News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Nangtum pachethang atum an sitame dak nelitum la Nokbare alongri arlo nelitum la ningkan isek amei along pen ako sologot sikpon pensi arpu kachelarpon krui labangso amei lo. Lasi ahokpet abangke nelitum dak pini akaprek, pini political party pu alam kali, nelitum la Nokbare alongri arlo kosonsi aphrang keme kechok ma chong asar atum, aphang asar atum kadokave chepangri chepangdonji apharman si nelitum ningkan isek amei lapen arpu chelarpon krui amei si nelitum pathikponlo. Lasi ahokpet abangke damtang abarim secretary, president abangke Longsing Tokbi lo, lapen secretary abang Dhoniram Ingti lo. Lasi non puthot ako laso pen itum arpu chelarpon krui nang pu chingvai chingsai kadokave pen ingsamjin pen chingvaipon si ako non puthot akimi secretary batpon thulo nelitum non abangke Vophong asar alangli Dhonsing Terang, labang pini akimi non secretary lo, lapen president abangke kaitengsi habekong ma pachedo thip nangpo pusi alangli men Longsing Tokbi, Nokbare habekong, alangliphansi padu thotlo, lapen neli abangke dun meiphu atumsi kedodunlo, lasi neli men Rajen Kathar, Nokbare longri asar, lasi nelitum ladak a-committee along ako puthot dun meiphu asar abangke dodun thulo Bishnuram Terang, nelitum la bangkethom abangke dun meiphu lo, lapen ako kongchunbang abangke non akimi abangke Dhonsing Terang lo, lapen lo sophe abangke Lokeswar Ingti lo, lapen ako inut dothulang nelitum ladak Rit Tokbi, amatsi nelitum bangkethom si dodunlo, lasi so logot ako nelitum rim kerim kebi abangphu lo, finance pulo la alangli Sing Tisso, lasi pini labangso amei along pen nelitum kapachini abangke kaprek ke nelitum lahiri averthe Karbi Honghari atum kosonsi aron atang habe dokok, haren dokok, pinpo dokok, recho dokok, alongri pinak apotsi nelitum kosonsi aron atang klempon, dak nelitum athu abang kecho pen chenglok, hormai othai kecho pen chenglok, kadokave keme kechok ni aphansi nelitum labangso committee sitame cheseng rep lo, alongri tin sitame bang longri committee pu cheseng do apotsi nelitum ladak labangso alongri committee cheseng nangkok ta lalo apotsi ladak secretary abangke hala mo het jong ta kethan pa beng hono Samson Ingti, alangli sitame langni pi pen lo si thilo, lapen ladak nelitum along abidi sar abangke damtang abarim a-secretary Dhoniram Ingti, alang ta bidi sar lo, lapen ako so angbong abangke Sing Bey, alangli sitame ladak abidi sar lo, lapen Ramsing Phangcho sitame dak abidi sar lo, lapen dak habe do-an atum abangke pini nelitum bidi sar pu hisap si hokponlo, lasi nelitum labangso nanglitum aphan nangkehang abangke athe belek belek adhorom atum bang methang methang ajutang do si nelitum sitame dak ajutang jubat ke-otvek atum pinak longri dak Rongkhang ke bisar Hemphu adim pinak apotsi nelitum laso bisar pangbo nangne pu athe pi apotsi nelitum kadokave ladak keme chok aphan kosonsi longri longpa along keme chok badu aphan ta nelitum kasorsa dam ave, dak ke political ke nelitum jat party ta do sita laso abang nelitum chipupe Nokbare alongri committee along ke laso alam kevan nangne pusi nelitum ke dak pini chetong an ke lake nelitum ke political pu alam pen lake vang kali, the nelitum ke la achom asar keme kechok ni anuttin arong kosonsi rong rup kaso selai kemeji ma laso aphuthak apotsi nelitum ke ladak pini kedo. Lasi nelitum aphan pachini pon thak. Pini ladak Nokbare longri habe bang throk, rong asar bang pharo thom ra thosker apho, Mutia longri asar bang pharo pet ke pharo phli ke le rai ta. Laso amei ke rehok lo nelitum keseng ke pharo kre sirkep ra throk sirkep ra 1993 aningkan si amang patheklo. Pen pining an ke penar judinglo. Si rong bong kache lar ke dolo amei, kongchun bang pa amei phu seta. puthot thu seta neli pensi non 2025 pen ningkan kethom aphan si nelitum chingvailo muhata puthot thu abang ke pu aningkan ke kelar ponbom, tang awe ta arta dobompo, lasi pini amei ke thiek pen aphansi ningkan isi amei ke kapi kedolo, sera atum ta lang thek pon atum AK News pet chethang abangphu atum aphan choro si neli alamthe ington tolo kan. Neli men Longsing Tokbi, Nokburi Habe ko.